Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahil fattahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'lim wa ta'lim wa ja'ala al-'ilma sababan najati wal fawzi bizulfa 'indal malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allah wa hadana ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wattiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah dalam beberapa minggu ini ulun akan membacakan kitab Kifayatul Akhyar fi Hilli Ghayatil Ikhtisar karangan Al-Alamah Taqiyuddin Abu Bakar bin Muhammad Al-Husaini Al-Hisni tentang faslun fil udhiyah, bab tentang al-udhiyah. Udhiyah itu kurban. Qala al-musannif al-udhiyatu sunnatun. Al-udhiyatu bitasydidil ya. Jadi al-udhiyah itu hukumnya sunat. Al-udhiyah itu tasydid ya, al-udhiyah. Jadi kalau nya bahasa Indonesia ngarannya kurban, bahasa Arabnya, bahasa kitabnya udhiyah ngarannya udhiyah. Walaupun kurban itu dari bahasa Arab juga. Idh qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Itu waktu kisah anak Nabi Adam alaihissalam. Jadi anak Nabi Adam itu kan kembar pengantin. Lahir kembar lakian binian, lahir kembar lakian. Nah, lalu syariat Nabi Adam waktu itu kawin silang. Jadi misalnya yang anak pertama nih kan lakian binian, anak yang kedua lakian binian juga nih. Jadi yang lakian anak pertama kawin lawan binian anak kedua, nah itu. Nah disilang itu. Nah, tapi ternyata anaknya Nabi Adam ini kedahakon. Lalu singkat kisah anu jajar beikhlasan beribadah aja. Nah, dalam hal ini berkurban. Nah, ini awal mula kurban itu di Al-Qur'an itu disebutkan idz qarraba qurbanan fatuqabbila min ahadihima wa lam yutaqabbal minal akhar. Jadi kurban itu bahasa Arab lah, bahasa Arab. Cuma kalau nya di bahasa kitab kadang memakai itu, yaitu memakai al-udhiyah. Sama kayak istilah halal bihalal. Halal itu bahasa Arab kah? Bahasa Arab. Tapi orang Arab memakai itulah, kadang memakai itu. Sama kayak kita ucapan Raya Idul Fitri tuh minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Minal aidin, min itu dari al-aidin itu orang yang kembali, al-faizin orang yang beruntung. Bahasa Arab itulah bahasa Arab. Cuma orang Arab ucapan selamat hari raya kadang pakai itu. Nah, orang Arab pakai apa? Eid Mubarak, kullu am wa antum bi khair itu. Jadi banyak yang itu bujur bahasa Arab kita pakai, cuma Arab kadang memakai itu. Nah, sama kayak kurban. Kalau nya di kitab itu ngarannya udhiyah. Istilahnya itu. Udhiyah itu apa gerang? Nah, ini udhiyah. Jadi definisi pengertian ini penting untuk mengetahui yang ngarannya udhiyah atau kurban itu apa. Al-udhiyatu huwa ma yuzbahu minan na'ami taqarruban ilallahi yaumal 'idi wa ayyamat tasyrik wa yuqalu laha dhahiyah. Jadi yang ngarannya udhiyah atau kurban tadi adalah nih ma yuzbahu minan na'am, hewan yang disembelih daripada binatang ternak. Nah, binatang ternak dalam istilah fikih, nah ini penting juga. Al-an'am atau minan na'am, binatang ternak dalam istilah fikih itu cuma 3. Kambing dan sejenisnya, sapi dan sejenisnya, dan unta. Itu aja binatang ternak. Selain itu tidak disebut binatang ternak. Kalau nya di kita jangkrik gin ternak juga, ternak jangkrik nah jadi sebab jualan muncul. Ada orang mau jualan kayak itu, begaduhan kayak itu nah. Lele ternak juga. Apalagi ayam, itik ternak juga kita. Istilahnya. Nah, tapi kalau nya Al-An'am ada surahnya tuh surah Al-An'am. Surah yang nomor 6. Surah Al-Maidah. Nah, maksud Al-An'am dalam bahasa Al-Qur'an, dalam bahasa fikih, binatang ternak itu yang 3 aja. Kambing, sapi, unta. Jadi bilangnya lagi ada penceramah ya, atau mau khutbah binatang ternak, nah itu maksudnya yang 3 itu aja. Zakat wajib binatang ternak yang 3 itu aja, kada ada yang lain.
Itu masuk binatang ternak. Jadi untuk kurban ini Bang, udhiyah nih ma yudbahu minan na'am, yang disembelih daripada binatang ternak itu aja. Kambing, sapi, unta. Kambing sejenisnya, kambing itu kan kambing, domba, biri-biri. Itu aja Bang kayaknya lah. Kamu jenis kambingnya kambing kacang atau macam-macam, kambing juga lah gitu. Sapi dan sejenisnya, sapi hadangan. Unta kadeda Bang sejenisnya unta aja. Itu taqarruban ilallahi. Jadi kurban ini untuk taqarruban, mendekatkan diri. Jadi qaruba itu dekat, secara bahasa dekat. Taqarruban ilallahi. Jadi kurban ini untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala kurban ini. Nah, Yaumal Aidi dilaksanakan pada hari raya Idul Adha dan wa ayyamat tasyrik, dan hari tasyrik. Tasyrik itu tanggal 11, 12 dan 13. Karena pelaksanaan kurban ini ada 4 hari. Berarti misalnya ada orang menyembelih ayam, kada masuk kategori kurban. Lalu taqarruban ilallah, menyembelihnya ini bukan untuk Allah, gasan pohon supaya pohonnya hidup. Ada tahu kurbannya gasan pohon, kada masuk juga. Yaumal Id, pada hari raya Idul Adha, berarti mun ada menyembelih hari ini, itu lain kurban ngarannya. Nah, wa ayyamat tasyrik, dan hari-hari tasyrik. Nya ini al-alimu nih asyaddu minal abid. Al-alimu asyaddu minal abid li syaitan. Orang alim itu lebih bersangatan, lebih ditakuti daripada orang ahli ibadah dari setan. Jadi setan tuh lebih takutan orang alim daripada orang ahli ibadah. Kenapa kayak itu Jar? Karena orang alim orang tahu agama, tahu hukum-hukum nih, itu tahu tata cara efisien beribadah. Kita ini jakanya tahu cara paling efisien mencari duit, itu tahu pasti mencari. Ya ibarat tuh nalah kita ini tahu jam berjualan tuh paling payo, dan itu pasti jam itu payo, pasti jam itu aja. Kayak itu. Masalahnya kita kada tahu. Nah, itu. Nah, kalau ibadah Bang, ibadah ini karena ada rumusnya kawa kita. Orang yang membedakan orang alim lawan ahli ibadah itu adalah orang alim itu efisien dalam beribadah. Efisien itu juga termasuk waktu-waktu tertentu. Hari ini kita misalnya menyumbang duit 10 juta, menyumbang 10 juta, gasan masjid banyak, pahalanya ganal. Hari ini yang si B menyumbang 5 juta ke masjid, kalanggar, berarti secara nominal banyak yang 10 juta, pahalanya terbanyak yang 10 juta. Sudah. Itu hitungan normal dah. Tapi apa hubungannya lawan pengertian tadi? Misalnya kayaknya pas hari kurban tuh, ada orang memakai duit 5 juta tadi gasan berkurban, kurang lebih itu kawa 2 kepala. Yang berkurban 2 kepala. Nah, itu. 2 ekor kambing, kurang lebihnya kayak itu. 5 juta kan kurang lebihnya. Lebih Bang, nyata dah karena mungkin pas. Tapi nya gasan kurban 2 kepala kayak itu. Nah. Kamunya sapi kalau 2 kepala, kambing 2 ekor. Lawan yang orang yang si A tadi menyumbang gasan masjid 10 juta, tapi pas hari kurban. Berarti ganalan mana pahalanya? Ganalan pahala yang berkurban. Padahal secara nominal banyak yang 10 juta. Tetapi karena momennya itu adalah hari kurban, yang paling afdol adalah berkurban. Maka yang berkurban tadi yang afdol, pahalanya terbanyak. Nah, kayak itu sama kayak ini. Kita mengaji pahalanya banyak, membaca salawat pahalanya banyak, berzikir pahalanya banyak. Tapi ada tapinya, bilanya orang azan paling afdol apa? Paling afdol bilanya orang azan itu adalah menyauti azan. Jadi misalnya pahala mengaji misalnya seini, selawat seini, berzikir seini misalnya. Nah bilanya pas orang azan itu pahala menyauti azan tuh paling banyak pahalanya.
Bukan kada boleh mengaji anu kada, tapi paling afdol kan kita beribadah yang paling afdol. Gitu. Amun kawato yang 95 waktu masuk surga aja kayak itu nah. Nah itu. Itu tadi yang maksudnya berkurban tadi yaumal aidi wa ayyamat tasyrik, dari hari itu aja. Jadi di hari itu ibadah paling afdol adalah berkurban. Nah, wal budna ja'alna lakum min syairillah. Ini lalu di surah Al-Kautsar fasholli, ini perintah Allah kepada Nabi Muhammad lawan kita juga, fasholli salatlah li rabbika untuk Tuhanmu, wanhar dan berkurbanlah, menyembelihlah. Nah, berkurban ini apa hukumnya? Berkurban ini hukumnya sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah. Hukumnya sunnah muakkadah. Lain wajib kecuali dinazarakan. Jadi wajib. Cuma hukum dasarnya sunnah muakkadah. Wa syiarun zahirun, dan kurban ini syiar. Jadi dalam bahasa agama syiar itu harus ditampaikan. Nah, itu. Azan itu termasuk syiar, makanya harus bumek nyaring. Masalah diatur nyaring atau gimit itu lain ulang, tapi harus nyaring kedengaran. Makanya bahari sampai ini Bang, menara masjid itu tinggi-tinggi supaya kedengaran, supaya jauh itu kedengaran. Sampai kan Bilal itu waktu Fathu Makkah itu azannya di atas Ka'bah, nah, itu supaya kedengaran. Itu azan, jadi syiar, dasar harus nyaring. Yambaghi liman qadara 'alaiha yuhafidhu 'alaiha. Seharusnya orang yang mampu itu harus menjaga, maksudnya selalu menggawe kurban ini. Nah, ini di mazhab Syafi'i. Tapi kalaunya Imam Malik wa zahaba Malikun rahimahullahu ila wujubiha. Imam Malik berpendapat kurban ini hukumnya wajib. Wa qala Abu Hanifah radhiyallahu anhu yajibu 'alal muqimi bil baladil musir. Ujar Abu Hanifah, kurban ini wajib bagi orang lokal nang kada kemana-mana dan negaranya makmur. Nah itu. Wa hadzal ladzi yamliku nisaban. Maksud makmur itu maksudnya duitnya banyak lah itu. Wa da'wal wujubi mamnu'ah bis sunnati syarifah. Nah, ujar penulis jar Syekh Imam Taqiyuddin Abu Bakar Imam Al-Hisni ujar tidin, amunnya kurban ini dipadahkan wajib, kayaknya kada sampai wajib Pang. Karena hadis Nabi diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi, ujar Nabi, umirtu bin nahri wa huwa sunnatun lakum. Ujar Nabi, aku disuruh diperintahkan untuk berkurban, wa huwa sunnatul lakum, dan berkurban ini sunat untuk kalian. Nah, itu. Di riwayat lain, kutiba alayya an-nahru wa laysa biwajibin alaikum. Kurban ini wajib atasku, ujar Nabi, wa laysa biwajibin alaikum, dan tidak wajib kepada kalian. Jadi kenapa jadi kan ada ini rame aja. Kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Itu bagus. Cuma kenapa kita jadi harus membaca kitab-kitab ulama, pendapat-pendapat ulama? Karena ulama itu sudah memilih akan menyaring. Jadi nyaman aja lagi kita kurban sunnah makan dah ya dah guys. Kadang kali kita memikirkan itu hanya 2 hadis teh ulun bacakan. Nah kayak itu dah. Jadi ulama tuh ketika ada masalah hukumnya apa, itu banyak rumusannya. Imam Malik ini kenapa jadi manakan wajib? Ada tuh dalilnya. Dalilnya fasholli li rabbika wanhar, itu dulu perintahnya. Jadi kaidahnya tuh kayak ini, Al-Qur'an ataupun hadis. Al-aslu fil amri ya dulu 'alal wujub. Kalau ada perintah dalam Al-Qur'an ataupun hadis, maka itu maknanya wajib. Nah, itu. Jadi ulama nih kada sembarangan mulah rumus. Ini misalnya hukumnya nih apa? Al-Qur'annya di jaka bahasa kita tuh di bistabiloi ditandai ayat-ayat yang berhubungan tentang itu, tandai. Lalu hadis Nabi dituyukokan, ngumpulkan tuh banyak-banyak. Kebanyakan hafalan hadis aja lagi. Ini kan hanya 2 ada. Banyak ada lagi yang lain lah, ada lagi. Nah, hadis ini hadis 2 buting hadis lah membedakan yang riwayat Imam Tirmidzi bunyinya kan umirtu bin nahri wa huwa sunnatul lakum. Aku diperintahkan untuk menyembelih dan itu sunat untuk kalian. Dan hadis kedua riwayat Imam Daruqutni, kutiba alayya an-nahru, wajib kepadaku berkurban, wa laysa biwajibin alaikum, dan kalian tidak wajib.
Nah, sebutin hadis lagi ada sekalinya. Idza ra'aitum hilala dzilhijjah wa arada ahadukum ayudhhiya falyumsik an sya'rihi wa azfarihi. Apabila kalian melihat bulan Dzulhijjah, maksudnya hilal masuk bulan Dzulhijjah dan hendak berkurban, maka hendaklah jangan menggunting rambut lawan koko bila hendak berkurban tuh masuk bulan Dzulhijjah, jangan menatak koko, jangan menatak rambut, hukumnya makruh. Dari hadis ini, 3 buting hadis ini, 2 hadis yang di atas lah, itu memadahkan bahwasanya hukum yang dikenakan kepada Nabi lawan hukum yang dikenakan kepada kita kadang belainan. Bahasanya tuh min khususiyatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, khususiat Nabi aja. Jadi hukumnya belain Nabi lawan kita. Kurban itu kita hukumnya sunat, Nabi hukumnya wajib. Tahajud kita hukumnya sunat, Nabi hukumnya wajib. Nabi boleh berbini sampai lebih 4 ya 9. Nabi 9. Kita bang kada boleh. Itu ngarannya khususiat Nabi. Khusus Nabi aja belainan. Ada yang beberapa hukum Nabi belainan. Dah. Nah, jadi hukumnya sudah makat. Lalu diperjelas lagi oleh penulisnya tentang hukumnya dulu. Idza arafta hadza, apabila sudah tahu ini, fatadhiyatu sunnatun alal kifayah. Jadi yang ngarannya kurban ini adalah sunnah alal kifayah, sunnah muakkadah, tapi sunnahnya tuh alal kifayah, kayak pegerang sunnah kifayahnya ya. Idza fa'alaha wahidun min ahli baitin ta'adda anil kulli haqqas sunnati. Jadi apabila salah seorang di rumah dalam satu keluarga itu ta'adda anil kull haqqas sunnah, apabila saikong di rumah itu ada yang berkurban, serumahan itu dapat tampiasnya, itu ngarannya sunnah kifayah. Jadi kurban ini hukumnya sunnah kifayah, sunnah muakkad gitu. Dan juga sekaligus sunnah kifayah. Jadi misalnya di rumah itu ada seikong sudah berkurban, di serumahan itu tampiasnya ada, sekeluarga itu sudah ada. Nah kayak itu. Jadi istilahnya itu kayak ini, misalnya lah tahun ini berkurban atas nama nang laki, tahun kena atas nang bini, nah itu sama serumahan dapat aja. Jadilah kurban ini kada sama kayak sembahyang, kada sama kayak puasa. Jadi setiap ibadah tuh ada syarat dan ketentuannya tuh tersendiri, termasuk kurban. Kurban ini agak berbeda. Kita sembahyang kada kawa berkirim. Wah lagi koler bener lah, berkirim lah sembahyang subuh lah, kada kawa kayak itu. Sepuasa bang, kada kawa juga. Ya kamu puasa jar hari ini, asal lapar bener asa anak pecah aja, kamu puasa kada kawa. Tapi bilanya kurban, ada yang saikong di rumah apa kurban, serumahan tuh sudah dapat dah pahala sunnahnya. Kayak itu. Jadilah misalnya nih di rumah tuh menabung setiap tahun tuh berkurban, di rumah tuh menabung, walaupun saikong nang abah kah nang anak kah, tuh dapat dia dah tampias pahalanya. Jadi kan ada yang istilah rugi nih jar tahun ini kada sekarang ada. Nya ada orang yang kayak ini karena yang begawe nang laki aja abahnya aja berkorban itu karena itu aja. Nang bini kan diingat, nang anak kan diingat juga kayak itu. Kayak anak pahala serangan aja. Jadi kada kayak itu. Jadi pahalanya bisa berbagi korban nih. Nya termasuk unik. Walau tarakaha ahlu baitin kuriha lahum dzalik. Tapi kalau nya sarumahan kadeda makruh. Berdosa lah saya kada apa-apa kata. Wal mukhatabu bihal hurrul qadiru. Nah, tetapi ada syaratnya, ngarannya istitoah, mampu, ada duitnya. Qala al-Mawardi, ujar Imam Mawardi ini malah lebih luas lagi, ujar Sidin, walil imami ayyudhya 'anil muslimin min baitil mal. Bagi imam maksud dalam kitab fikih itu lain imam sembahyang aja. Jadi bilanya babus sholah atau babul jamaah, ngaran imam tuh ya imam yang di muka. Tetapi kalau nya di bab lain masih di bab fikih, yang ngarannya imam tuh pemimpin.
bisa pembakal, bisa lurah, bisa camat, bisa wali kota, bisa bupati, bisa gubernur, bisa menteri, bisa presiden. Itu yang ngarannya imam, istilah imam, pemimpin lah itu, pemerintah. Ujar Imam Mawardi, walil imami bagi pemimpin ayyudahyanil muslimin menyumbalih atas nama kaum muslimin seberataan nih, untung bener nih dibagi seberataan se-Indonesiaan. Kawa lah kayak itu, kawa karena memang ada dalilnya min baitil mal, dari baitil mal. Jadi dahulu itu ada ngarannya baitul mal. Baitul mal itu duit gasan kas negara, gasan sosial kayak itu. Mungkin mirip-mirip kada sama bang lah, mirip-mirip itu kayak dinas sosial, mirip-mirip kada sama bang. Baitul mal tuh penggunaannya lebih kepada agama kayak itu. Kalau yang dinas sosial kan kita umum berataan, gasan seberataan asal orang Indonesia aja kayak itu. Nah, wala yajuzu anil mayyit alal asahi illa ayyusiya biha. Mun bahasa penulis nih lah, wala yajuzu tidak boleh berkorban atas mayit alal asah menurut pendapat yang paling sahih illa ayyusiya biha, kecuali dia berwasiat. Bahasa lainnya tuh kayak ini, amun orang meninggal kadosa dikurbankan. Maksudnya kadosa atas nama sidin. Kenapa gerong jar? Hak bener gasan kuitan. Enak bener gasan kuitan. Inya korban ini kada sama kayak sembahyang, kada sama kayak puasa, kada sama kayak haji. Itu satu. Lalu yang kedua, perintah agama ini gasan yang hidup lain gasan yang mati. Perintah agamanya gasan yang hidup lain gasan yang mati. Orang yang di dalam kubur tuh nah hari ini kada perlunya sembahyang maghrib, kada perlu sembahyang isya, kada wajib lagi. Wih bener nak sembahyang nih jar, meninggal kada lagi sembahyang. Inya perintah agama disuruh sembahyang, puasa, bezakat itu gasan yang hidup, meninggal kada lagi. Bawa kurban tadi bang, nah bawa kurban tadi misalnya kita ada duitnya, bagusnya apa? Bawa kurban gasan kita seorang atau keluarga kayak itu. Gusun meninggal bang, kuitan kayak apa? Nyaman ya kini makan pahalanya. Nah kayak itu. Yang itu ngarannya maksudnya gasan ngarannya itu nah kadosa yang meninggal. Gasan yang hidup aja baik yang ada yang hidup. Ada yang hidup itu nah. Pilihannya tuh sama kayak ini misalnya. Ini ada duit, ada orang sugih, duit banyak. Ada duit. Apa ngarannya nih? Ada duit bagus ya apa ngarannya nih? Sidin mesti kuitan Sidin sudah naik haji, sudah ada duit nih. Dinyatakan anak apakah membadalakan haji kuitannya almarhum sudah meninggal, sudah haji pulang, atau menolakkan umrah orang yang masih hidup? Abdul yang masih hidup. Kenapa? Karena masih hidup tuh masih aktif lagi, belum pensiun. Pahalanya teganal pahalanya. Kayak itu. Apalagi yang ditulakakan nih sidin apa ngarannya nih kaum masjid rajin pulang atau duit tadi dia tulakakan nah tuh benar-benar pahalanya. Jadi ada perbandingan tadi. Bukan kada boleh lah. Amun di sini penulis menyambat pendapat paling saya kada boleh bang. Cuma bagusnya itu yang hidup aja. Naam tajuzun niyabatu anhu fi ma ayyanahu binazrin qabla mauti. Tapi bila nyabu wasiat, sidin buwasiat nih duitku lajar tahun ini nah bilanya aku kada sampai umur tolong bak kurban, kada apa-apa kayak itu. Kada apa-apa. Nah, lalu syarat-syarat kurban. Syarat-syarat kurban. Satu, ahaduha azabah, ada binatangnya disembelih. Ada binatang. Ini menurut kabar nih banyak binatang ternak lagi kena penyakit di Jawa kalah, malah lah penyakit apa kuku nih bilangnya ada depang aja. Misalnya ada di suatu daerah duit banyak nukar kambing sapi kada kawa, ada orang jualan, bukan kada ada jualan bang, harganya kada masuk akal, yang kali bener sapi biasa, sapi balik harganya 40 juta seikung misalnya nih, kan ada bang. Kayak apa itu jar? Nah gugur berarti
istitoah kemampuan tadi kada masuk akal lagi dah. Kada masuk hitungan gitu. Ada juga maksa-maksa. Nah, kawan nih ada binatangnya kelarangan atau binatangnya kada ada. Orang Ukraina nih kada kau korban lagi perangnya. Nah, kawan juga. Yang kedua ada yang menyembelihnya, tong sembelihnya ada. Lalu yang ketiga al-waqt, ada waktu. Lalu yang keempat ayakuna min ibil wal baqar wal ghanam bi anwa'iha lil ayatul akbar. Binatangnya sapi, unta dan kambing. Nah, itu. Ayamnya jejer ada, korban ayamnya kah? Kada kawa juga. Jadi binatangnya itu harus ada. Nah, waliyadhkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Bahimah itu binatang ternak. Al-an'am, bahimah itu ya sama tuh. Bahimah itu ya kambing, sapi dan unta gitu. Nah, ini ulang terakhir. Bisa kayak dah. Sebentar lagi lah. 5 menitan lalu. Wa'lam annahu la farqa fil ijza bainal unsa wa zakar idza wajada sinnal mu'tabar. Nam az-zakaru afdalu 'ala rajih li'annahu atyabu lahman. Wa nuqila an Syafi'i annahu qala al-unsa habbu min az-zakar wa huwa ma'ulun ala jazai sad li'annaha aktsaru qimatan fayashtari biha ta'aman. Jadi sebujurannya tuh la farqa fil ijza. Jadi tidak ada perbedaan dalam hal mencukupi syarat dan ketentuan untuk dikurbankan bainal unsa wa zakar, di antara betina dan jantan sebujurannya itu. Nah, walaupun na'am az-zakaru, jantan itu afdalu ala rajih, jantan itu lebih afdal. Nah, kenapa? Li'annahu atyabul lahman, karena dagingnya itu terbaik. Kayak itu. Jadi dalam fikih ini ada ideal, ada minimal. Kayak itu. Sembahyang itu idealnya adalah kita di Indonesia nih lah. Idealnya sembahyang apa ngarannya nih, baju koko kayak itu. Baju koko, bokopiah, betapih, beselawar, pokoknya itulah. Itu yang idealnya. Tapi bilanya pengarahnya nih minimalnya asal saja sembahyang betapih baju kos kutang saja tuh sembahyang dah. Kenapa gerang? Karena aurat lakian itu antara pusat sampai lutut. Jadi bilanya ada orang sembahyang betapih baju kos kutang aja itu sudah menutup aurat. Kada kelihatan kan sudah. Nah, kayak itu. Bolehlah nang kayak itu jar. Pikirkan lagi ada Allah Taala gitu. Cuma nya ada ukuran boleh, ada ngarannya ideal. Tergantung pilih hati gitu. Sembahyang tarawih bolehlah 2 rakaat, boleh aja. Cuma kan jelas kada ideal. Kada ideal itu maksudnya kada ada Nabi menggawi 2 rakaat kada ada. Cuma boleh dapat aja pahala. Kayak itu. Dibanding kada sama sekali. Jadilah misalnya bulan puasa tuh bulan puasa nih rancak benar tuh di luar bulan puasa kayak ini biasa gawean pina santai aja. Pas bulan puasa maka banyak macam kayak tetuyok tuh gak santai air cukup lah apa-apa kayak tuh ada tahu tuh lah. Jangannya kau menggeser tuh jangannya kau sebelum bulan puasa kah. Jadi bulan puasa itu kau atau banyak ibadah. Cuma masalahnya kita kada kau memilih. Bilanya kada begawe sahur pulang ada kau. Nah, kayak apa tuh jar? Paling kada tarawih paling kada 2 rakaat itu barang. Tapi ini jangan dipadakan ke orang. Kayak orang yang rakaat kita tarawih jar. Oh, ini jar kada. Ini perbandingannya lawan kada tarawih gitu. Kada tarawih. Jadilah paling minimal benar. Sembahyang Isya, sembahyang tarawih 2 rakaat, witir 1 rakaat. Nah, itu paling kada benar dah. Paling kada malaikat menconteng dah. Oh, ini sudah sembahyang Isya, tarawih dah, witir ya dah. Nah, gitu. Ada tau daripada parai, jangan sampai parai. Nah, lalu lagi wa tujziul badanatu an sab'atin wa kadzalikal baqarah. Jadi 1 ekor unta itu bisa untuk 7 sapi bang sama 7 juga.
naharna ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil Hudaybiyah al badana an sab'atin wal baqarah an sab'atin. Ini maksimalnya satu ekor sapi, satu ekor unta, 7 ikong. Misalnya ada orang seikong sapi anak seikong aja boleh lah, boleh benar. Nya bertiga, kami bertiga nih seikong sapi aja nah aja. Boleh lah, boleh benar. Itu maksimalnya betujuh. Maksimalnya betujuh. Nah, di riwayat lain ada membedakan nih. Qala Abu Ishaq tujizul badanatu an-nasyrah. Unta itu kawa 10. Nah, ada pendapat itu. Nah, sedangkan kambing itu seikong aja. Nah, kambing itu seikong aja. Tahu aja Bang 10. 7 tuh. Yang jelas 7 itu paling banyak. Jadi misalnya ada orang menyumbang seikong sapi, seikong aja ngarannya boleh lah, boleh aja, sah, bagus lagi. Makin sedikit makin bagus. Cuma misalnya pertanyaannya afdol sapi yang 7 bagian tadi 1/7 atau kambing seikong. Nah, punya pilihan di antara dua ini afdol kambing seikong. Afdolnya sekampungan lah, menyumbang kambing aja sekali sekampungan. 20 ikong kambingnya. Kada Bang, 14 ikong kambingnya. Udah cukup sapi 2 ikong lah, soalnya kambing. Terakhir, wa waqtu dzabhi min salatil 'idi ila ghurubi syamsi min akhir ayyami tasyrik. Dan waktu menyembelih itu daripada waktu sholat Id sampai tenggelam matahari di hari tasyrik. Yadkhul waktu tadhiyah idza tala'ati syamsu yauman nahar wa madha qadiraqatain wa khutbatain khafifat 'alal madhhab hadza lafdzur raudhah lakinnahu aqara syekh sahibut tanbih fi tashih ala tibari ziyadatin 'ala dzalik wa huwa antartafa syamsu qadra rumhin. Jadi waktu menyembelih korban ini masuk apabila sudah terbit matahari dan sudah sembahyang hari raya. Nah itu habisnya bilanya habis hari tasyrik. Wa yakhruju waqtu tadhiyah bin qidai ayyamit tasyrik. Jadi waktu menyembelih tadhiyah itu berakhir dengan berakhirnya hari tasyrik. Misalnya hari raya itu tanggal berapa ya? Misalnya anggap hari Senin. Hari Senin berarti hari tasyrik 3 hari, berarti 4 hari lah, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Nah, berarti maghrib hari Kamis itu waktunya sudah habis. Berarti waktu terakhir penyembelihan itu adalah imbah asar hari Kamis. Nah, itu habis bener dah. Kita belum sempat menyembelih, Jar. Menyembelihnya lah, lain menataknya. Menyembelihnya kita kada tahu lah kayak apakah, maka hanya aja dapat sapi atau kayak apa itu kada tahu. Pokoknya hari Kamis. Nah, bi asal menyembelihnya sebelum maghrib jam 5 sore imbah asar. Hanya kau menyembelih sapi, kada tahu Bang. Kada Bang orang ngejadiin kayak itulah aneh lalu. Yang maksudnya kayak itu nah ada. Kada tahu apakah itu sebabnya. Mungkin di daerah-daerah yang jauh-jauh ngal itu bisa ya Bang. Hari Kamis sore hanya kawa tasumbalih. Sah lah itu, sah aja. Ini menyembelihnya lah. Lain menatak dagingnya lain. Jadi misalnya ada sapi nih, kita tatak besok di hari ini disembelih, hari Seninnya disembelih, dibagi-baginya ditatak-tataknya hari Selasanya ada apa ya? Ada apa kan? Nah, wali anna hukum asal fi ayyam tasyrik hukum al-yawm qabla fi zaman wa fi tahrim shaum faqadza fi dzab wa wallahu alam. Yang hari Idul Adhanya anggap Senin misalnya. Selasa, Rabu, Kamis ini hari-hari yang diharamkan berpuasa, tidak boleh puasa. Karena itu adalah hari raya. Hari tasyrik itu dianggap juga hari raya. Jadi hari bersenang-senang lah itu. Jangan berpuasa, kada boleh, haram puasa. Bila nyadang puasa, puasanya kada sah dan berdosa. Dan yang terakhir bujur
Far'un tukrahu tadhiyatu lailan khasyatan ayyukhti'a al-muzbihu au yusiba nafsahu au yata'akhkhara bi tafriqil laham tariyan wallahu a'lam. Jadi makruh, ini makruh lah hukumnya. Makruh menyumbalih waktu malam. Kadeda pang orang lah posisi siang. Kenapa? Satu, kalau pina salah sumbalih tegantal tangan. Itu tegantal bati sapi kah? Lain. Atau ya tetek tangan kawan yang mengikuti aduh atau membagi dagingnya lambat. Jadi memang disunahkan membagi dagingnya itu toriannya itu apa ngarannya kitabnya. Torian itu masih panas. Istilahnya hanyar disumbalih itu kan daging segar. Nah, itu disunahkan sunahnya nah itu. Jadi sunahnya imbah disumbalih langsung dibagi. Kada yang imbah disumbalih ditahan dulu, hanya dibagi. Kada dibuat dalam kulkas bang, dibuat dalam kulkas itu kan supaya kada buruk, supaya kada kada rusak. Cuma paling afdol ya tadi daging segar imbah disumbalih langsung dibagi, itu yang paling afdolnya membaginya. Nah itulah jadi kenapa malam itu dimakruhkan. Kada mungkin misalnya nang sore tadi namanya nyumbali basar manata jam 10 malam hanyar tuntung tengah malam ngatuk rumah orang kan masuk akal lah. Berarti nyata tak isuknya dah disimpan dalam kulkas dahulu dan itu berarti kurang afdal. Nah itu baya afdalnya aja kan baik menyumbali busung-busung itu aja. Nah mungkin sampai sini minta reba. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.